Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير من يمشي على قدم، محمد باسط المعروف جامعه، محمد صاحب الإحسان والكرم، محمد تاج رسل الله قاطبة، محمد صادق الأقوال والكلم، محمد ثابت الميثاق حافظه، محمد طيب الأخلاق والشيم، محمد رويت بالنور طينته، محمد لم يزل نورا من القدم، محمد حاكم بالعدل ذو شرف، محمد معدن الإنعام والحكم، محمد خير خلق الله من مضر، محمد. محمد مجملا حقا على علم، محمد ذكره روح لأنفسنا، محمد شكره فرض. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita nikmat, taufik, hidayah, dan inayahnya, sehingga kita bisa kembali berkumpul di majelis yang mulia ini, di tempat yang penuh barakah ini. Kita berharap mudah-mudahan seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, dan semua orang-orang yang kita cinta diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dosa seumur hidup. Dan juga salawat dan salam kita haturkan ke haribaan junjungan kita, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat, dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Kemudian, menyambung daripada pelajaran daripada kitab Asrarus Shalah fi Asasil Farhi wal Falah. Ini adalah suatu kitab yang membahas tentang hikmah-hikmah yang terkandung di dalam sembahyang. Nah, masih di halaman pertama. Nah, sambungannya, dan sholawat dan salam. Nah, dapatlah. Dan sholawat dan salam kepada Rasulullah. Nah, kitab yang ini nih. Nah, itu tuh, nang kuning tuh. Nang oren. Nah, yang oren. Oh, belain anunya ya lah, sampulnya. Nah, sampulnya belain. Ulun kuning nah. Ya lah. Nah, halaman pertama. Kan sebelumnya ada sudah kita bahas tentang Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nah, hari ini kita membahas tentang sholawat dan salam. Dan sholawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membawa tiga bingkisan dari langit waktu Mi'raj. Nah, sholawat salam kepada Rasulullah yang beliau ini membawa tiga bingkisan, tiga oleh-oleh ketika Isra Mi'raj. Apa oleh-olehnya? Yang pertama, sholat lima waktu. Yang kedua, dan ayat Al-Baqarah. Ayat Al-Baqarah itu maksudnya adalah ayat kursi dan Amanar Rasul. Nah, jadi pian tulis ayat Al-Baqarah jar di situ. Nah, maksudnya adalah ayat kursi lawan Amanar Rasul. Nah, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum tuh lawan Amanar Rasul sampai habis. Sebab ayat kursi dan Amanar Rasul yang rajin kita baca sesudah sumbahyang. Nah, itu adalah hadiah dari Allah Ta'ala kasan umatnya Nabi Muhammad. Yang mana ayat kursi ini dan Amanar Rasul itu kada diberi kepada umat-umat yang lain. Jadi, waktu umat-umat yang lain kadada dapat ayat kursi ini. Nah, Allahu la tuh lawan amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, umat nang lain kada dapat. Tapi khususiat kesan umat Nabi Muhammad diberi Allah Ta'ala. Pabila diberinya? Ketika Isra Mi'raj. Nah, yang ketiga, dan maghfirah untuk umatnya, nya Nabi Muhammad. Jadi tiga buting bingkisan yang dibawa Nabi ketika bulik Isra Mi'raj. Oleh-olehnya, yang pertama sembahyang lima waktu, yang kedua ayat Al-Baqarah, ayat Kursi lawan Amanar Rasul, dan keampunan yang besar gasan umatnya Nabi Muhammad. Ini surah Al-Baqarah ni lah bagus banar lamunnya dibaca gasan mahanyari rumah, mahanyari toko, atau rumah nang lawas kada didiami. Nah, itu khawatirnya kalau pina didiami bubuhan urang sebelah, bubuhan hantu. Nah, ini bagus banar pian lah dibacakan surah Al-Baqarah. Handak mahanyari rumah atau pian membuka toko, umpamanya toko hanyar, bacakan surah Al-Baqarah, panjang pang pemanjangnya surah, 2 juz 4 lambar. Ih, 2 juz 4 lambar. Kada sanggup sorangan, kiau bubuhan pondokan. Bisa aja, kada nang mesti sorong pang. Kiau bubuhan santri-santri banyak aja di sini. Bubuhan pondokan banyak banar. Nah, himung aja buhannya. Nah, bacakan surah Al-Baqarah, insya Allah rumah nang asalnya bahantu, bajin, dibacakan surah Al-Baqarah, insya Allah hantu-hantunya bukahan inya. Pindahan ke rumah siapa kah pulang hantu jua. Nah, sedikit kita membahas salawat dan salam kepada Rasulullah, ya. Mudahan kita ni lah ditolong Tuhan katuju bersolawat lawan Nabi Muhammad. Nah, di antara keistimewaan salawat yang membedakan daripada amalan yang lain, kata ulama, kullu amalin baina itsnaini imma maqbulun wa imma mardudun. Nah, illa salatu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu maqbulun. La budda minhu. Nah, kata ulama, kullu amalin, setiap amal, setiap amal ibadah, baina itsnaini, di antara dua macam. Imma maqbulun wa imma mardudun. Ada kalanya diterima, ada kalanya ditolak. Illa, kecuali bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa innahu maqbulun la budda minhu. Maka sungguh bahwasanya bersolawat lawan Nabi Muhammad itu pasti diterima. Pasti diterima. Jadi bila ulun umpamanya beramal, beribadah, baik itu membaca Quran sekian juz, atau sembahyang sekian rakaat, atau berpuasa, atau bersodakoh sekian banyaknya, itu antara dua. Antara dua, bisa diterima Allah Ta'ala, bisa ditolak Allah Ta'ala. Sebab Allah Ta'ala sebenarnya kada berhajat lawan amal ibadah kita. Makanya bisa diterima Allah Ta'ala, bisa ditolak. Tergantung bagaimana pandangan kita ketika kita melaksanakan ibadah itu. Lamunnya kita ni lah beribadah karena memandang diri. Sorong kawa membaca Quran sekian juz, kawa bersodakoh sekian, kawa mengaji sekian banyaknya, rajin. Ya kah beramal, tapi karena memandang kehebatan diri. Hebat jua leh aku ni jar, harat jua leh aku ni jar. Merasa bangga lawan dirinya, ujub ngarannya, maka amal ini bisa kada diterima Tuhan. Tanpa memandang bahwa itu adalah pertolongan Tuhan. Lupa inya. Nah, amal yang kaya ini, ujub ngarannya, ini bisa kada diterima Tuhan. Ataupun yang kedua, tadi karena memandang diri. Yang kedua ini karena memandang orang lain. Nah, beramal, beribadah karena memandang orang lain, ini pecahnya dua. Bisa ngarannya ria, bisa ngarannya sum'ah. Ria itu minta lihat. Inya sumbahyang sekian rakaat, sakali pas ada urang, lalu baistilah mambagus-bagusakan. Mambagus-bagusakan, nah, panampilannya asalnya kada mangaruan, nah, capat, pas ada urang, lalu malambat, banyaring baistilah mambaca Qurannya, mandayuh-dayuh makam pulang. Napa gerang tujuannya? Handak minta lihat. Handak minta nilai lawan urang, handak minta nilai, ria ngarannya, ini pun bisa kada diterima Tuhan. Atau inya membaca Al-Quran, pas ada urang, maayun-ayun, maayak-ayak lawan bacaan Qurannya. Asalnya gamat, pas ada urang timbul manyaring. Manyaring tujuannya handak minta nilai. Kada nang banyaring tu niatan supaya urang tu manuruti lawan sorong mangaji jua, kada. Tapi niatannya supaya, oh, aku ni bagus dinilai urang. Apa, sum'ah ngarannya, ini pun bisa ditolak Tuhan. Sabab Allah Ta'ala, Sidin kada berhajat lawan amal ibadah kita. Bahkan Allah Ta'ala kada berhajat lawan kita. Adakah kita, kadadakah kita, bagi Allah Ta'ala itu sama. Adakah kita, kadadakah kita, bagi Allah Ta'ala itu sama. Allah Ta'ala sama sekali kada berhajat lawan kita. Makanya ada daripada salah satu sifatnya Allah Ta'ala ngarannya qiyamuhu ta'ala binafsih. Qiyamuhu ta'ala binafsih itu artinya Allah Ta'ala kada berhajat sama sekali lawan apapun, lawan siapapun, sama sekali Allah kada berhajat. Lawan kita Allah Ta'ala kada berhajat. Adakah kita, kadadakah kita bagi Allah Ta'ala sama. Kalu ai umpamanya Allah Ta'ala menciptakan kita, Allah Ta'ala maadakan kita lantaran Allah Ta'ala handak maambil keuntungan ke kita, kada. Tetapi Allah Ta'ala menciptakan kita supaya si hamba ini maambil keuntungan lawan Allah Ta'ala. Yang untung rugi itu adanya di kita. Lamunnya di diri Allah Ta'ala sama sakali kadada untung rugi. Kadada untung rugi. Andai kata nih lah, andai kata. Andai kata seluruh manusia, mulai awal penciptaan manusia Nabi Adam sampai manusia terakhir yang diciptakan, seluruhnya beriman seberataan, kadada nang kafirnya. Kalu ai gara-gara seluruh manusia, seluruh makhluk beriman lawan Allah Ta'ala, lalu Allah Ta'ala bertambah kemuliaannya? Kada, Allah Ta'ala sudah badahulu mulia. Allah Ta'ala kada berhajat lawan kita. Atau umpamanya seluruh manusia, seluruh makhluk kadada nang baimannya lawan Allah Ta'ala, seluruhnya kafir umpamanya, kadada nang baimannya lawan Allah Ta'ala, kalu ai Allah Ta'ala menciptakan manusia nih kadada nang baimannya lawan Tuhan, lalu Allah Ta'ala rugi, lalu baturun derajat sidin, sama sekali kada. Jadi Allah Ta'ala sebenarnya kada berhajat lawan kita, adakah kita, kadadakah kita. Bahkan amal ibadah kita pun Allah Ta'ala kada berhajat, makanya bisa diterima, bisa ditolak. Allah Ta'ala menciptakan kita bukan karena Allah Ta'ala hendak mengambil keuntungan ke kita, tetapi Allah Ta'ala menciptakan kita supaya kita mengambil keuntungan dengan Allah. Siapa yang mau beramal beribadah, jar Tuhan, inya nang untung. Siapa yang kada hakon, inya nang rugi. Jadi yang untung rugi itu kita, adanya di kita. Nah, jadi lamunnya kita beramal beribadah, berpandangannya bukan karena Allah, ya tadi bisa ujub ngarannya, bisa riya ngarannya, bisa sum'ah ngarannya, itu bisa diterima, bisa kada. Bahkan lamunnya ujub, riya, sum'ah bisa kada diterima karena pandangannya beribadah bukan untuk Allah. Kita kan hidup ini sebenarnya hidup ini untuk Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna sholati, bahwasanya sumbahyangku, aku ni sumbahyang. Wa nusuki, dan aku ni beramal, beribadah. Bahkan wa mahyaya wa mamati, bahkan hidup dan matiku lillah, untuk Allah. Jadi lamunnya kita sembahyang, kita mengaji, kita puasa, kita melakukan amal ibadah bukan lillahi rabbil alamin, itu bisa ditolak Tuhan. Bisa ditolak Tuhan. Jadi kayapa caranya supaya amal ibadah kita ini bisa diterima lawan Tuhan? Maka beramal beribadahlah lillahi rabbil alamin, untuk Allah. Beramal beribadahlah untuk Allah. Silahkan ria, tapi rianya napa? Handak minta lihat lawan Tuhan. Silahkan sum'ah, baayun-ayun mangaji, tapi handak niatan napa? Minta lihat, minta nilai lawan Tuhan. Yang kada bagus tu ria untuk makhluk, sum'ah untuk makhluk. Yang bagus ria untuk Allah, sum'ah untuk Allah. Maka amal nang kaya ini diterima Allah Ta'ala. Makanya ujar guru, di dalam makna ihsan, makna kalimat ihsan, ihsan itu an ta'budallah ka'annaka tarah, bahwasanya ikam beribadah untuk Allah, beribadah kepada Allah seakan-akan engkau melihat lawan Allah. Kita sembahyang, rasaakan rasa melihat Allah, kayapa caranya? Ngarannya musyahadah. Lamun ikam kada kawa beribadah untuk melihat Allah Ta'ala, rasaakan bahwasanya Allah Ta'ala melihat lawan ikam, maitihi lawan ikam, ngarannya muraqabah. Nah, jadi sebuah amal itu baina syai'aini, antara dua macam. Imma maqbulun, bisa diterima, wa imma mardudun, bisa ditolak. Illa as-salatu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fa innahu maqbulun la budda minhu, kecuali bersalawat lawan Nabi Muhammad, maka itu pasti diterima. Ini pang inilah kehebatan salawat lawan Nabi Muhammad. Kehebatan Nabi Muhammad ini luar biasa. Saking kesayangannya Allah Ta'ala lawan Nabi Muhammad, kecintaan luar biasa, apapun amalan yang itu kaitannya lawan Nabi Muhammad, amalan itu pasti diterima. Kanapa gerang? Takrimatan li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, karena Allah Ta'ala begitu luar biasanya memuliakan lawan Nabi Muhammad. Bahkan inilah kanapa yu salawat ini pasti diterima. Kayapakah kita bacaan salawatnya? Itu pasti diterima, baik salawat nang handap, salawat nang panjang. Bahkan kita membaca salawat ujub, riya, sum'ahnya ada, tetap diterima Allah Ta'ala. Kenapa? Selain dari karena memuliakannya Allah Ta'ala lawan Nabi Muhammad luar biasa, ternyata hakikat orang yang bersolawat sebenarnya itu bukan kita. Nih, kenapa nih solawat itu pasti diterima Allah Ta'ala? Sebab hakikat yang bersolawat itu bukan kita, tetapi Allah Ta'ala. Kita ini membaca solawat ngarannya. Kita ini membaca solawat. Hakikat yang bersolawat itu adalah Allah Ta'ala. Makanya di dalam Al-Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Bahwasanya Allah Ta'ala dan para malaikat bersolawat lawan Nabi Muhammad. Wahai orang-orang yang beriman, membaca salawatlah kalian kepada Nabi Muhammad. Ketika ayat ini turun, sahabat betakun, "Ya Rasulullah, bagaimana caranya kami bersolawat lawan pian?" Lalu ujar Nabi Muhammad, "Katakanlah, Allahumma sholli ala Muhammad." Nabi Muhammad melajari nih, "Allahumma sholli ala Muhammad." Lamunnya kita bertambah sayyidina. Sayyidina itu pemimpin kami, artinya penghulu kami. Kenapa gerang kita menambahi sayyidina? Sebagai tanda adab kita lawan sidin. Sama ya jua kaya kita menyambat Siti Khadijah, Siti Aisyah, bini-bini Nabi kan orang-orang mulia kita sambat di awalnya Siti. Siti Maryam, Siti Khadijah, Siti Aisyah, Siti Hafsah. Ngaran asli sidin kada babuat Siti. Siti itu wadah kita aja ditambahi Siti. Ya Allah, kalau dikiau Acil Siti, mumai sidin kada. Iih, ngaran asli sidin Khadijah pang, Aisyah pang, Hafsah pang. Iya kah? Ada dapat tambah Siti. Kenapa jadi kita urang Banjar menambahi Siti? Sebagai adab kita. Sebab makna Siti, nah, Siti ini asalnya adalah sayyidati kalimatnya. Nah. Sayyidati. Nah, ini singkatan nih. Nah, asalnya kalimatnya sayyidati. Lalu sama kan kaya nang Sayyidina Muhammad, sayyidi artinya tuanku, sayyidati pemimpinku. Nah, lalu kalimat sayyidati ini ngalih disambat. Sayyidati Khadijah, Sayyidati Aisyah, ngalih kita menyambat sayyidati itu ngalih. Rasa apa ya ngalih, Pak? Lalu dirubah menjadi, berubah menjadi sideti. Sideti. Sideti ini pun ngalih. Ngalih. Sideti Khadijah, Sideti Maryam, ngalih. Lalu berubah pulang menjadi, nah, Siti. Berubah menjadi Siti. Siti pun ngalih. Dapat urang kita Banjar, ya jadi Siti. Nah, Siti Khadijah, Siti Aisyah, asal kalimatnya adalah sayyidati. Nah, sayyidati asalnya. Lalu asli Siti Khadijah, Khadijah aja. Cuman karena penghormatan kita, lalu kita menambahi menjadi Siti. Nah. Kenapa jadi sholawat itu pasti diterima? Ternyata hakikat yang bersolawat itu ternyata Allah Ta'ala, bukan kita. Kita hanya membaca sholawat. Membaca sholawat. Nah, di mana mengetahui Allah Ta'ala lah yang hakikat bersolawat, bukan kita? Nah, kita rajin bersolawat pakai kalimat apa? Barang aja nah, sallallahu ala Muhammad kah? Sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Memakai kalimat fi'il madi ngarannya di ilmu nahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ini artinya telah bersolawat. Telah bersolawat. Telah bersolawat oleh Allah atas Nabi Muhammad. Kita membaca sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, telah bersolawat oleh Allah. Siapa yang bersolawat? Allah yang bersolawat. Kita membaca sallallahu ala Muhammad itu artinya membaca solawat. Atau kita rubah kalimatnya yang rajin kita baca, Allahumma salli Wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Artinya, Allahumma, ya Allah, salli, bersalawat pian, wa sallim, kirimakan salam, ala sayyidina Muhammad, kepada pemimpin kami Nabi Muhammad. Allahumma salli, ya Allah, bersalawat pian lawan Nabi Muhammad. Siapa yang bersalawat? Kita, makna secara kasarnya aja nih lah, kita menyambat Allahumma salli ala Muhammad, itu seakan-akan kita menyuruh Allah Ta'ala supaya bersalawat lawan Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah, bersalawat pian lawan Nabi Muhammad. Berarti siapa yang bersalawat sebenarnya? Allah Ta'ala, lain kita. Lain kita. Makanya nih lah, salawat itu pasti diterima. Kenapa gerang? Lain kita nang bersolawat, kita ni membaca solawat. Siapa yang hakikat bersolawat? Allah seorang yang bersolawat. Bahasa kasarnya kita ini menyuruh Allah Ta'ala supaya bersolawat lawan Nabi Muhammad. Tapi inilah saking kepemurahannya Allah Ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, bersolawat pian lawan Nabi Muhammad. Kita menyuruh Allah Ta'ala supaya bersolawat lawan Nabi Muhammad. Tetapi lalu Allah Ta'ala bersolawat lawan Nabi Muhammad. Sekalinya pahala Allah Ta'ala bersolawat gasan Nabi Muhammad itu diunjuk ke kita. Diunjuk ke kita. Jadi kita ini membaca sholawat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allah Ta'ala yang hakikat yang bersolawat lawan Nabi Muhammad, cucuk solawat itu pasti diterima Allah Ta'ala. Lain kita, kita ini hanya membaca solawat. Paham ai kalo sudah kenapa solawat itu pasti diterima, alasannya? Nah, masuk akal aja kalo? Nah, masuk akal. Nah. Kemudian, dan sholawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membawa tiga bingkisan dari langit waktu Mi'raj. Yang pertama sholat lima waktu, kedua ayat kursi, dan keampunan untuk umatnya. Jadi inilah kehebatannya sumbahyang nih. Di ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala hendak mewajibkan kepada Nabi Muhammad dan umatnya sembahyang lima waktu, Allah Ta'ala mengutus malaikat Jibril lawan Mikail untuk turun ke dunia untuk menjemput Nabi Muhammad, dibawa Nabi Muhammad ke hadratnya Allah Ta'ala, naik ke langit untuk diberi langsung perintah sembahyang lima waktu. Langsung Nabi Muhammad yang dibawa ke langit. Berarti perintah sembahyang ini luar biasa. Perintah sembahyang ini luar biasa, beda dengan perintah-perintah nang lain. Lamunnya perintah yang lain, kaya puasa Ramadan, kaya bezakat bagi yang mampu, kaya berhaji bagi yang mampu, berzakat bagi yang wajib zakat tuh deh. Itu perintahnya, perintah kewajiban itu Allah Ta'ala cukup menugaskan malaikat Jibril untuk turun ke bumi menyampaikan perintah Allah Ta'ala itu kepada Nabi Muhammad. Cukup diwakilakan lawan malaikat Jibril menyampaikan perintah itu. Tetapi lamunnya bagi perintah sembahyang, bukan melalui perantara malaikat Jibril lagi, tetapi ujar Allah Ta'ala bawa Nabi Muhammadnya langsung, bawa ke langit, langsung aku nang memberikan tugas lawan inya, kada melalui perantara. Berarti perkara sembahyang ini luar biasa, luar biasa. Jangan sampai kita meremehkan lawan sumbahyang. Bahkan awal-awal amal yang dihisab itu adalah sumbahyang. Awal-awal nang dihisab bukan puasa Ramadan badahulu, kada. Bukan sodakoh, bukan zakat kita, bukan pahala haji umroh kita, kada. Sembahyang nang pamulaan dihisab Tuhan. Bahkan bila as-shalah, as-shalatu kal iman. Salat ini seperti iman. Kan kita rukun Islam berapa? Rukun Islam lima. Napa-napa? Hah? Syahadat, salat, puasa, zakat, haji. Ya Allah, bagi yang mampu. Nah, syahadat, salat. Syahadat ini kan masalah syahadat, masalah keimanan tuh. Masalah keimanan. Ternyata ditatayakan lawan salat. Bahkan salat ini seakan-akan inya bedangsanak lawan iman. Ngaran sembahyang ini seakan-akan bedangsanak lawan iman. Salat kal iman, jar, sembahyang itu seperti iman. Sebab yang membedakan antara orang Islam lawan orang kafir di sembahyang ini. Perbedaan antara orang Islam dengan orang kafir di sembahyang. Makanya salat itu kal iman, seperti iman. Berarti jangan sampai meninggalkan sembahyang. Ini berkaitan banar masalah keimanan kita, bahaya. Mudah-mudahan kita, keluarga kita, orangnya penyembahyang, amin. Dapat hidayah terus-terusan. Kanapa salat sasudah iman, hanyar sembahyang, hanyar puasa? Syahadat, salat, puasa jar urutannya, puasa. Sebab salat itu ternyata lebih berat daripada puasa Ramadan. Lebih berat daripada puasa. Kenapa ya? Inya lah, lamunnya urang nih penyembahyang. Lamunnya urang itu penyembahyang, pasti urang itu puasa Ramadan. Pastinya urangnya puasa. Tetapi lamunnya urang itu puasa Ramadan, belum tentu urang itu penyembahyang. Bisa jadi inya puasa Ramadan, kenapa ikam jar jadi bapuasa? Aku supan jar, kena katahuan mintuhaku lamunnya aku kada puasa. Kan lantaran napa? Lantaran supan. Berapa banyak orang yang inya puasa, umpat-umpatan puasa, tapi inya kada mau sumbahyang. Kenapa inya jadi puasa? Lantaran supan jarnya. Berarti sembahyang itu lebih berat daripada puasa. Buktinya, setiap orang yang sembahyang, penyembahyang, pasti orang itu puasa Ramadan. Tetapi lamunnya inya itu puasa Ramadan, belum tentu orang itu penyembahyang. Itu pang bedanya. Cucuk nih lah di Quran. Di Quran. Wa innaha lakabiratun, lakabiratun illa 'alal khashi'in. Wa innaha, bahwasanya sembahyang, salat, lakabiratun, sungguh sangat berat. Sembahyang ini berat ke Tuhan. Illa 'alal khashi'in, kecuali bagi orang-orang yang khusyuk. Bagi orang-orang yang khusyuk di dalam sembahyangnya, bagi inya sembahyang itu ringan. Bagi orang yang kada khusyuk, inya lebih memilih begawian daripada sembahyang. Padahal sembahyang lah, kini aja, ringan aja, barat maantar semen. Ya Allah, silahkan begawi, silahkan bedagang, silahkan beusaha, silahkan batukangan, tapi sebuting jangan kada sembahyang. Sembahyang. Nah, kemudian sembahyang itu jar berat jar, kecuali bagi orang-orang yang khusyuk. Nah, sekarang kita belajar bagaimana caranya supaya kita ini sembahyang khusyuk. Ini kan kita belajar tentang sembahyang nih. Nah, kita hari ini mempelajari pulang cara kaya apa supaya khusyuk. Nah, hapus aja lah. Dan silakan aja bawa pulpen, bawa buku, handak mencatat-catat keterangan-keterangan tadi. Nah, kecuali bagi orang yang khusyuk. Illa alal khasyi'in. Ngaran khasyi'in. Khasyi'in. Khasyi'in yang ini. Nah, cara sembahyang khusyuk ini dibagi menjadi dua. Yang pertama ada ngarannya zahiran. Nah, zahiran. Yang kedua ngarannya batinan. Zahir, zahir ini maknanya adalah ya khudu. Adapun batin, ini ngarannya hudur. Hudur, hudur qalbi ya. Ada khudu, ada hudur. Nah, khusyuk zahir. Khusyuk zahir ini disebut khudu. Maksudnya adalah arti khudu ini badan kada liar. Khusyuk zahir, khusyuk zahir ini ya anggota badan kita. Anggota badan kita ini tenang, kada nang liar lah. Kalau kecawai-kecawai lumbayang umpamanya, atau mata ini nah fokusnya di ke tempat sujud, kada nang meitihi merek tapih urang lah, ini BHS, ini Atlas, ini Topi Samarinda, kada nang itu tuh ngarannya liar mata ngarannya. Apalagi menulis anu, malihati, membacai belakang urang batulisan nah. Itu ngarannya kada khusyuk badan ngarannya. Nah, ngaran khusyuk badan itu ngarannya khudu. Khudu itu napa? Fokus anggota badan ini nah, fokus. Fokus. Makanya sumbahyang itu kenapa jadi bakacak tangan? Bakacak tangan nang kini nah. Walaupun imam nang lain ada jua sumbahyang nang kaitu kaya Imam Malik. Nah, nang kini pang sumbahyang lah. Nah, nya kita kan bakacak tangan. Kenapa gerang? Supaya tangan ini kada kelawai-kelawai. Nah, khawatir lamunnya beulur tangan, musia begaru. Nah, parak pulang lawan burit. Nah, yang gasbur, gatal sekitar burit. Yang ngarannya itu apa? Sangka A, sangka B, sangka C, sangka D, ya, dia. Sangka D. Gatal sekitar burit. Makanya jadi bakacak tangan nah, supaya tangan ini nah kada liar nya nah, kada liar. Nah. Sama jua kanapa tu nah tukang pengkhotbahan loh. Khotib tu nah kanapa jadi menguti tongkat sidin? Nah, supaya tangan ini jangan liar. Lamunnya rahatan ceramah, silakan gitu no, ceramah silakan aja pakai tangan. Lamunnya rahatan khutbah, jangan kecawai-kecawai lagi itu. Makanya tangan sidin itu bekuti, bekuti di tongkat, kada bekuti di tihang mimbar itu nah, supaya jangan kecawai-kecawai. Kenapa? Karena dituntut khudu, tenangnya badan. Nah, jadi yang pertama zohir, zohir itu artinya anggota tubuh kita. Khudu ngarannya, khudu itu fokusnya badan kada liar. Nah, fokus, ya kah? Lamunnya gini paling kita nyaman aja. Nang ngalih itu nang kedua gini nah. Fokus batin, hati. Fokus hati ini nah nang ngalih. Nang ngarannya hudur ngarannya. Nah, hudur. Apa hudur? Hati kada liar. Nah, bahasa kita kada liar aja nah. Hati ini nah kada liar. Lamunnya awak kita mungkin nyaman aja nah. Ya kalo, tenang, kawa aja. Yang ngalih itu nah, hati ngini nah kayapa sekira fokus. Yakanya seorang membaca alhamdulillahirabbil alamin, di hati itu alhamdulillahirabbil alamin jua. Ar-Rahmanir-Rahim, di hati Ar-Rahmanir-Rahim jua. Fokus, mata fokus ke tempat sujud, awak fokus, jangan begarak kelawai-kelawai, hati pulang memperhatikan napa nang sorong baca. Katika ruku, sorong membaca subhana rabbiyal azim wa bihamdih, hati subhana rabbiyal azim wa bihamdih jua. Lamunnya hati sorong membaca alhamdulillahirabbil alamin, tapi hati mikirakan ke macam-macam, mikirakan dagangan, mikirakan jualan, mikirakan hutang, macam-macam. Ya kalo, nah berarti ngarannya kada hudur ngarannya, belum dingarani khusyuk berarti. Jadi yang ngaran khusyuk, yang ngaran khusyuk tuh itu harus dua macam. Yang pertama khusyuk zahir, yang kedua khusyuk batin. Khusyuk zahir ngarannya khudu, awak kada liar, anggota tubuh kada kalawai-kalawai, mata kada liar. Yang kedua batin, hadir hati, memperhatikan napa nang sorong baca. Bagi nang tahu artinya nyaman. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Di hati dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Maartii napa nang inya baca. Lamunnya kada tahu artinya, bahasa Arabnya jua. Sorong membaca bismillahirrahmanirrahim, di hati pun membaca bismillahirrahmanirrahim jua. Nah, itu caranya. Berarti kita lamunnya anggota tubuh haja yang kawa fokus, hati kada fokus, kada kawa dingarani khusyuk balum. Kada kawa dingarani khusyuk balum. Jadi nang ngaran khusyuk itu apabila terkumpul dua macam, khudu lawan hudur. Awak fokus, hati pun fokus. Paham ai kalo? Jelas aja lah. Nah, kada jelas kada ulang-ulangi pulang. Nah, itu ngarannya khusyuk. Nah, kemudian cara pulang, cara supaya kita itu kawa khusyuk. Nah, ini nang ngaran khusyuk tadi, penjelasan nang ngaran khusyuk. Nah, gitu, begitu pulang kayapa pulang caranya nih supaya kita itu khusyuk, kawa. Nah, ini silakan aja pina handak mencatat kalau pina kada ingat lagi atau dipoto kayaknya pina bersama HP. Nah, ya sudah. Kalau tadi penjelasan nang ngaran khusyuk. Ini pulang cara pulang. Cara kayapa supaya kita kawa khusyuk. Mudahan ditolong Tuhan. Nah. Cara sumbahyang ketika khusyuk yaitu memakai rasa yang kita rasakan. Ketika sholat. Ini ketika lah bacanya lah, dan ketiak. Kalau itu baca ketiak namanya, ini katika. Nah. Nah, ketika sholat rasakan. Nah, rasakan. Nah, apa yang kita rasa ketika sembahyang supaya sembahyang itu kawa khusyuk? Ini dibagi menjadi enam. Yang pertama, yang kita rasakan di hadapan. Di hadapan. Ketika kita sembahyang, bayangakan, rasaakan di hadapan kita napa? Di hadapan kita Ka'bah. Nah, Ka'bah, Baitullah. Bagi pian yang sudah baumrah, bahaji, nyaman, kawa maingatakan bahari nah saurang sumbahyang di hadapan Ka'bah. Nah, bagi kita nang balum, Ada jua kalo fotonya. Nah, bayangakan itu. Sejadah, nah, ada jua urang bajual foto-foto Ka'bah tu nah. Ingatakan, rasakan, apalagi ada ja di YouTube nah. Bayangakan situ saurang haratan sumbahyang di hadapan Ka'bah, di hadapan Baitullah. Itu lamunnya kita, kan kita sumbahyang mahadap kiblat, kada tah? Mahadap kiblat, mahadap ke Ka'bah sana lah. Kita parakakan Ka'bahnya tu nah, rasakan di hadapan kita. Itu cara pertama untuk supaya khusyuk. Rasakan di hadapan kita adalah Ka'bah. Yang kedua, rasakan, bayangakan di belakang. Di belakang kita rahatan sembahyang. Napa yang kita bayangakan di belakang kita ketika sembahyang? Ialah malakal maut, Izrail. Nah, di hadapan sarasa Ka'bah, di belakang ada malakal maut mahadang. Jadinya merasa sambahyangku ini bisa sembahyang terakhir bagiku. Siapa tahu habis ini sembahyang mati. Jadi lamunnya inya beparasaan sembahyang ini adalah sembahyang terakhirku, lalu inya kawa membagus-bagusakan. Membagus-bagusakan lawan sembahyangnya. Inya merasa sembahyang terakhir. Jadi di hadapan rasakan Ka'bah, di belakang rasakan ada malaikat maut mahadang. Yang ketiga, rasakan di sebelah kanan. Sebelah kanan. Apa yang kita rasakan di sebelah kanan kita? Bayangakan surga. Nah, surga. Nya ga tu tulisannya gini. Kaf betitik, ga dibaca. Nah, bayangakan surga, haratan sembahyang. Jadi, lamunnya kita terbayang di sebelah kanan kita ini ada surga, timbul kita ada harap. Ada mengharap, mudah-mudahan dengan sembahyangku ini nah, mudahan larinya ke surga. Ada timbul harap. Nah, yang keempat, bayangakan, rasakan di sebelah kiri. Sebelah kiri. Ada napa sebelah kiri? Neraka. Nah, neraka. Bayangakan di sebelah kiri saurang ada neraka, jadi timbul asa takutan. Lamunnya saurang kada bujur sumbahyang, musti taka kiri, taka neraka. Nah, taka sabalah. Nang keberapa pulang? Satu, dua, tiga, empat. Nang kelima pulang. Nah, nang kelima, rasakan di batis kita, di kaki. Kaki. Napa yang kita hayal, yang kita bayangakan batis kita, yaitu titian Siratal Mustaqim. Nah, titian. Titian Siratal Mustaqim. Tahu ai lah? Coba melihat. Nah, jadi di batis kita rasakan ada titian Siratal Mustaqim. Lamunnya kada mangaruan, bisa gugur. Taka mana? Nah, taka neraka. Nah, kemudian yang keenam, enam lah, satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Yang terakhir, nang kita rasakan di atas kepala. Di atas kepala. Apa yang kita bayangkan ketika sembahyang di atas kepala kita? Ini dua macam. Yang pertama, rahmatullah, rahmat. Yang kedua, bala. Bala. Jadi, ketika kita sembahyang, cara supaya khusyuk, yang kita rasakan ada enam macam. Ada enam macam. Yang pertama, rasakan di hadapan kita adalah Ka'bah. Adalah Ka'bah. Seakan-akan kita di hadapan Ka'bah, maka kita berusaha untuk fokus. Yang kedua, rasakan di belakang kita ada malakal maut mahadang, Azrael. Nah, nang ketiga, rasakan di sebelah kanan kita ada surga, timbul ada mengharap ketika sembahyangnya itu. Lawan di sebelah kiri kita bayangkan adalah neraka. Hayal-hayal ha situ, rasakan neraka di higa, timbul rasa takutan, lalu inya bujur-bujur sembahyangnya. Yang keempat, yang kelima, rasakan di batis sorong bejajak di titian siratal mustaqim. Yang terakhir, rasakan di atas kepala saurang ada rahmat, ada bala. Timbul ada harap. Harap napa? Mengharap dengan sumbahyang ini aku bujur-bujur fokus untuk Allah Ta'ala, mudahan rahmat Allah Ta'ala nang turun. Lamunnya sumbahyangnya kada mangaruan, bisa bala nang turun, ya kan? Nah, jadi ini cara supaya kita itu khusyuk. Jadi nang ngaran khusyuk itu tadi harus badan kada liar, hati kada liar. Ini tata cara supaya kita melatih khusyuk. Nah, kita latihan sama-sama nih, ulun madahi diri ulun sorang. Pian mendengar, ya Allah, mudahan bermanfaat. Mudahan kawa menggawi kita berataan. Nah, ini pulang ini masalah cara khusyuk pulang. Lalu bagaimana cara kita sumbahyang ingat di rakaat? Kadang kita sumbahyang zuhur, apalagi sorongan. Berapa rakaat tadi aku jar? Kada ingat lagi. Kada ingat lagi. Berapa rakaat? Tiga kah, empat kah? Asa dua jar pulang. Ini kayak gini rancak kita rasakan ya kalo lah. Apalagi sumbahyang sorangan. Ya sumbahyang keimaman kan nyaman lagi ditanggung imam, sudah sorang kada mikirakan rakaat lagi, umpatan aja. Nah, sumbahyang sorangan ini biasanya nang bisa kada ingat lagi di rakaat. Nah, kemudian cara supaya ingat rakaat. Nah. Mana tadi? Cara ingat rakaat sholat. Nah, cara ingat rakaat sembahyang. Nah, ini kita kan sembahyang paling banyak berapa rakaat? Empat rakaat ya kalo. Nah, maka cara pembagian rakaatnya pun dibagi menjadi empat. Ada nang lima tah? Sembahyang napa lima rakaat? Nah, cara supaya kita ingat di rakaat sembahyang, maka kita ikuti bagaimana asal usul sembahyang. Kan sembahyang ini didapat asal usulnya dari kisah Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad. Ya kalo? Nah, nang kaitu jua ketika kita sembahyang, rasakan kita Isra Mi'raj. Makanya as-shalah mi'rajul mu'minin, ya. Sembahyang itu adalah mi'rajnya orang-orang yang beriman. Nabi Muhammad ketika Isra Mi'raj mulai mana? Mulai Masjidil Haram Mekah. Ya kalo, dekat Ka'bah menuju ke Baitul Maqdis, Palestina. Nah, dari Palestina terus naik dari langit pertama menuju langit pertama, kedua, ketiga, keempat, ketujuh, sampai Sidratul Muntaha, terus sampai ke hadrat Allah Ta'ala. Ke hadrat Allah Ta'ala. Nah, caranya supaya ingat di rakaat, kita rasakan kita ini Isra Mi'raj jua. Yang pertama, di rakaat pertama. Rakaat satu. Nah, rakaat satu lah rakaat pertama, rakaat kedua, rakaat ketiga, rakaat keempat, empat tuh ya tulisannya. Ini kan? Ngalih. Udah salah. Nah, satu, dua, tiga, empat, nah, nyaman. Nah, rasakan di rakaat pertama kita berada di Masjidil Haram. Nah, dekat Ka'bah. Dekat Ka'bah. Nah, di ketika kita rakaat pertama, rasakan aku rahatan di Masjidil Haram. Nah, rahatan di Masjidil Haram. Nah, di rakaat kedua, kan Nabi Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Rasakan sorang di mana Masjidil Aqsa pulang. Rakaat kedua, Aqsa, Palestina. Jadinya kita sembahyang ke Palestina kita. Nah, kemudian di rakaat ketiga kita rasakan sedang berada di langit pertama. Langit pertama. Nah, langit pertama. Kemudian di rakaat keempat apa yang kita ingat? Ini sebagaimana Isra Mi'rajnya Nabi, rasakan kita sedang berada di hadrat Allah Ta'ala. Kan pertemuan puncak Nabi Muhammad Isra Mi'raj, pertemuan dengan Allah Ta'ala, di hadrat Allah Ta'ala. Jadi ketika kita sembahyang, rasakan sekira ingat di rakaat, rakaat pertama rasakan sedang berada di Masjidil Haram Makkah. Rakaat kedua rasakan sedang berada di Masjidil Aqsa Palestina. Rakaat ketiga rasakan berada di langit pertama. Terabang pian mahayal, silahkan. Nang keempat terakhir, rakaat keempat rasakan sedang berada di hadratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu tata cara supaya ingat di rakaat nang dilanjarakan oleh para ulama. Nah, jadi nang ngaran khusyuk itu, tata cara khusyuk ini supaya ingat di rakaat ini. Nah, kawa lah maingatakan, kena catat di rumah gitu. Supaya lamunnya tercatat itu berikit inya nah. Lamunnya sorang kada ingat lagi, kawa maitihi. Barang bahasa Indonesia. Nah, bahasa Indonesia ya kah, kena besangu buku, kena besangu, sayang nang kaya ini nah. Nah, ini belum tentu pabila pulang ulun membuliki, kena pulang belum tentu lagi. Nah, sayang banar. Nah, dipoto. Nah, bagus aja foto. Belajar nang kaya ini gin, nah, foto silakan, kada apa-apa, sebarakan. Napa gerang niatan supaya urang, kalau pina urang handak umpatan. Ya kalo, betambah supaya urang dapat hidayah jua nah. Inya lamunnya kita semakin banyak nang kita bawai umpamanya tulak ke pengajian, umpat belajaran, inya umpat berapa tahun inya umpat di situ, kita bakas kita nang membawai, kita dapat jua pahalanya. Amal jariah gasan kita. Sorang umpamanya rahatan kada kawa turun, kawan kita nang sorang bawai, inya turun, kita sorang dapat jua pahalanya sudah. Nah. Jadi kada apa handak dipoto sebarakan di sini ada belajaran, nah, Sabtu Minggu silahkan aja. Nah, kada apa, bagus aja. Soalnya kita sekaligus memakmurkan langgar nang kaya ini. Ya kalo, sekira semakin makmur, di antara cara memakmurakan, ya kita adakan nang kaya ini. Nah, gan sini aja dulu, minta ampun, minta ridho, minta halal. Nah, kemudian kita sedikit belajar tentang ilmu tajwid.